Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг дыууын фӕндзӕм июны ӕгас дунейы бӕрӕг кӕнынц славяйнӕгты хӕлардзинад ӕмӕ иудзинады бӕрӕгбон. Ныртӕккӕ уыцы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ сты 300 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Ацы бӕрӕгбон сфидар кодтой дыууынӕм ӕнусы нӕуӕдзӕм азты. Бӕрӕг кӕнын та райдыдтой, цӕмӕй славяйнаг адӕмыхӕттыты алы къабӕзтӕ сӕ историон уидӕгтӕ ма рох кӕной, сӕ культурӕ ӕмӕ ӕнусон бастдзинӕдтӕ хъахъхъӕной. Бӕрӕгбоны фӕзынд абарӕн ис Советон Цӕдис кӕй ныппырх, уый фӕстиуӕгыл. Уӕд равзӕрд бирӕ хӕдбар славяйнаг бӕстӕтӕ. Хъуыдис хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуыстад ног уавӕрты аразын. Стыр къахдзӕфтӕ ацы куысты чи скодта, ахӕм фыццаг паддзахадтӕ уыдысты Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусь. Бафыстой алыхуызон бадзырдтӕ ӕмгуыстады тыххӕй. Ныртӕккӕ дӕр ацы бӕстӕты сӕргълӕуджыты официалон арфӕты бакӕсӕн вӕййы, бӕрӕгбон ӕцӕг адӕмоныл кӕй нымайынц, уый. Славяйнӕгтӕ сты Уӕрӕсе, Украинӕ, Белорусси, Польшӕ, Чехи, Хорвати, Словаки, Болгари, Серби ӕмӕ Черногорийы цӕрджыты фылдӕр хай. Ацы адӕмыхатт ма цӕры ӕндӕр бӕстӕты дӕр, Венгри, Греци, Германи, Австри, Итали, суанг ма Америкӕ ӕмӕ Австралийы дӕр. Стыр ӕвӕрӕн славяйнӕгты иудзинадмӕ хӕссынц национ-культурон ӕхсӕнадтӕ дӕр. Се руаджы ӕнусон бастдзинӕдтӕ не скъуыйынц. Иу фӕлтӕрӕй иннӕмӕ адӕм дӕттынц се гъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ славяйнаг культурӕ, фидар кӕны граждайнаг сабырдзинад. Ацы бон ӕгас дунейы дӕр фӕаразынц алыхуызон культурон мадзӕлттӕ. Фӕархайынц дзы хицауад, аргъуан ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ.